Terre. Terre. Meie tenital siin taas. Oleme 1. oktoobrist, kui ma ei eksi 13. oktoobri. Just täpselt. Ja 2 nädalat. Selle jooksul me püüame siin teha ühteist põnevat filmida, oma karaoket, väljas tervise rajal käimist ja infot jagada, mis me siin teeme, igast huvitavad asju. Meil on siin Veijo, meil on siin Suur Arne, meil on siin Katrin, Arne, just. Katja ja täna tuleb ka Kaia. Ja 2 uut, aga me neid ei tea nende nimesid, me ei oska nende nimesid öelda, aga nad on ka meiega. Ja meil on vasti hommikud söök algamas, aga mis me tahame teile öelda? Tänane päev on ees, me ei tea, mis me ees ootab. Päeva jooksul me jagame teile seda, räägime võib-olla, kui meil aega on. Kui ei ole, siis me kohtume järgmisel korral mingi aeg. Noh, kokkuvõtte tuleb ka mingi aeg. Ja kokkuvõtte tuleb nagu nii. Mingi aeg, kas või ühe korra, kui mitu ei tule. Ja siis meil on plaanis siin teha igast asja. Mul on see show Angelina Barena Margus Estonia. Siis 3 päeval. Pannkoogi tegemine on, siis on mingi 4 päevist ka mingis söögi. Vartimine võibolla isegi, kui see veel mõnes on. Siis on meil uudise, et siin on 2 automaati, üks on siis majustuste ja mingisuguste soovisteste raha eest ja siis teine on kohvi ja joogid. Et selline värk on meil täna siin ja meil hakkavad vasti teenused, me ei tea ise ka, kas meil kustutakse enne sööki kuskile, kas Arne kustutakse kuskile, ma ei tea. Jah, me ei tea. Et me tegime siin, me tõusime täna enne 7, mingi pool 7. Kolmerand 7. Mingi unikadus ära. Nii on. Mingi naljaline otsustas sulle helistama hakata. Ei, öösel helistas keegi mingi 26 number lõpus, ma ei tea. Keegi saatis pärast sõnumi mulle. Tahtis teada seda, et kui kaugel on sinu kodus Põltsama. Ja siis seda, et tal on üks küsimus minule. Siuksel kelaajal nagu öösel puneli. See eest asja. Kelle 3:30 minagi sõnud. Jah, umbes nii. Ja siis nagu... Meil on siuke plaan, et ka soovi tundile ja nädalavahetusel. Ja siis veel Angelinat koridorisse, mis me kunagi oli siin mingisugune värk siin. Ja noh, kui see õnnestub, noh, meil peaks õnnestuma siin neid Kaia ja Kaatia ja ma ei tea, kes veel, Arne, kes need vaatavad minu neid asju, mis me siin teinud kaast. Et me üritame siis seal üks plaani fokk panna siin, jah, nagu me rääksime. Et tiage meiega, täna on siis tervise rada ja võibolla, kui ilm lubab, ma ei tea. Praegu ta vist ei luba. Praegu vist teen, jah. Täna on lubas ka vihma sadada, et... Eile ma nüüd, kui me tulime, siis ma nüüd hästi ei mäleta, kas oli ilma teada, kuidas ta oli. Aga õnneks siis sajanud. Ja sajanud, jah. Et siin ilmad on vildakas ja sellised keskmised. Et noh, siin on jah, meil eile oli meil filmivaatamine, hästi palju, 2 filmi vaatasime. 2 filmi, jah. Üks oli see... Kooparavad ei vaatanud, vaatasime seda autot kolme vaatasime, mitte autot kohta. Ja siis vaatasime teist filmi, mis selline nimi oligi nüüd. Täna läheb need kruudid 2. Jah, eile oli siis autot ja siis oli üks... Üks teine film. Täpselt nüüd ei tule meelde. Max Square, Max ja ka need 2 filmi ja siis nüüd vaatasime ära ja siis käisin ka omaluks seda automaatist proovisin seda kismetit kuidagi sain kätte ja Katrin see ka kuidagi poole mingisuguse majandusega seal kätte selle mingisuguse soolase mingi kiirnuudlid, kui sa mõtlesin, et pähklid on, aga tegelikult ei olnagi. Et on sellised asjad, ma siin eile. Meil oli eile kiirelmine jõunud siin midagi teha. Meil siin tulid sõbrad siin,
pidin sekeldasin sinna tegelesime siin. Et täna siin me saame alustada siis nädala alguses esmaspäeva hommikul. Täna siin alustame siis seda Benito kodu videot, mis peaks lõpeb 13. Siis enne seda, siis ma ei tea, kuidas see videot siin läheb. Mul on kaks kaamerat, üks on see uus Sony, teine on see... See vana. Teine, noh, ja mitte nüüd päris vana, aga eelmine kaamera. No eelmine, jah. Et siis püüame siis nende kahe kaameraga siin Benital siis asju ajada kokku, sest töö kaamera peal on 6 tundi võimalus, teisel on siis no, veel rohkem, aga 6 tundi peaks isegi piisamat. Kui ma nüüd eeksin, kui ma nüüd niimoodi lindistad iga päev päris pikalt, et siis on natuke jah, aga ma arvan, et meil ei jää nii pikalt isegi. 3 plaati on isegi palju, et meil on 3 plaadi materjal tegelikult. Iga plaat on 2 tundi. Just. Et see on... 2 tundi. Tavaliselt on meil 2 plaati tulnud nädalaga, nii et 3. plaat tulebki vist järgmisel nädala ots. Ma usun. Nee. Sest ega me siin iga päev ka nii tihti võibolla ei viimegi, et... Täna teeme selle algus ära ja... Ja siis mõned... Selle nädala lõpus võibolla teeme... Ja see video läheb kindlasti interneti, nii et tervitame oma sõpru. Andrust ja Triinu ja... Triinu ja Andrust ja... Ja Talvit ja Art ja... Mind tervitatakse ka kindlasti. Ja kohe kindlasti. Naljaks on hea ise. Ja. Ja siis tervitame siis Nelikest, tervitame Katrini, tervitame Suur Arnet, tervitame Eijat, tervitame Katjat, tervitame kõiki seda kollektiivi siin. Just. Ja siis seal... Mida veel? No, kindlasti enda ema. Ja tervitame Arnema, tervitame Tanli pere. Just. Ja kõikidele head, toredat nädala algust. Nädala algust ja video. Olgu teil rõõm ja tore ja sära sellel nädalal poiskust. Ilus päike ja rõõmus meil. Just. Ja, et... ja siis vaadake koduvideod. Ja vaadake meie koduvideosid. See on kindel. Aga olgu siis, näeme. Tšau. Tšau. Paus.